Ok, sko byrjum á því bara núna að þýða þetta forrit hérna og keyra það og þá ég spurður hérna midterm grade og press return og ég ætla að slá inn stóra A hérna og þá fæ ég einmitt þetta, þessi skilaboð excellent, you need not take the final end of program Akkur það? Jú, vegna þess að það væri einmitt þetta tilfelli A grade, breytan hefur gildið A þess vegna verður þetta true Og þá skrifast út þetta hér og það breykað út eins og sagt Það segja, það ekkert annað framkvæmt. Breyk þarna þýðir, stöktu bara út úr þessari svitsetningu. Nú spurningin, hvað gerist að maður gleymi breykinu? Hérna. Nú ætla ég að þýða þetta upp á nýtt, keyra, gera nákvæmlega sama A og í þessu tilviki breytir það ekki neinu. Sem dátuskrítið vegna þess að og það getur verið að þessi tiltekni þýðandi bjargimanni þarna en þetta eitthvað sem ekki hægt að treysta á algjörlega að í sömu þýðendum þá fengi ég jafnvel þessar setningar hérna líka gerðar Jú, en það sko það ekki hægt að treysta þessu Man, til að vera algjörlega viss þá á maður alltaf að hafa breyk hérna inni sko ef ég gef B, meinar það aðeins að vera með break. Prófum það. Það, very good, your midterm grade is now A, end of program. Já. Það aldrei skrítið hérna. Þannig að vera að breyta, sjá við. Vera að breyta gildinu. Tökum það út. Svo þetta hafði ekki, sko, í slæðin B og mitt hann greitist ná B enda program. Þannig að það hafði svo mikið áhrif þarna, en það bara mjög góð regla að hafa alltaf break já, og eftir því keisi sem maður að vinna með nema maður vilji fá þessa virkni sem hérna fyrir neðan. Sjáu, hvað haldið að sé í gangi hér í þessu? Já, þessar setningar hérna, not good, go study, eiga bæði við DOF. Það ekkert break hérna eftir DN-u. Við varum að prófa þetta. Ég segi núna D, það kemur not good, go study, end of program. Ef ég segi F, not good, go study, end of program, líka semast. Ef að ég geri break hér, hvað gerist þá? Það kemur ekkert fyrir D. Það kemur bara end of program. Vegna þess að það skrifa hér út, það ekki lokin alveg. Þannig að þarna sjáum við hérna, Allavega að í ákveðnum tilvikum þá hérna þurfum við breyk og í hvaða tilvikum við viljum einmitt sleppa breykinu. Akkur kemur ekki default þegar ég geri Já. Sko, default kemur aldrei ef að eitthvað af keisunum true þannig ef að ég geri F gerum þetta aftur, ef ég geri F hérna þá kemur not good go study þá varð sem sagt þetta tilfelli varð true og þá keirast þessa setninga hér break nei það mun ekki sko þó ég sé eins og ef við erum með break hérna þá þýðir það bara að þetta tilfelli varð trú og ekkert af öðrum tilvikum þá athugað. Hins vegar, ef að sá stafur sem ég slæ inn passar ekki við neitta tilfellunum, þá það default tilfelli sem ætti að taka við og við getum prófað það. Semst, ef það ekkert af A, B, C, D, F, eins og bara K,
þá kemur that is not a possible grade. Akkur var það vegna þess að hér default sem að grípur með að öll önnur case eða ekki. Kæmi ef við með lítið a, hvað haldið við með það? Ef við slæðum lítið a, ups, það nú ekki, svona, hvað gerist þá? Eitthvað case sem að mun grípa þetta? Já, þetta litla a. Default. Default mun grípa þetta vegna þess að litla a og stóra ekki það sama. Það bara annars stafur, sko. Það ekki. Ok. Ein spurning hérna. Gæti ég hafa skrifað þetta forrit með því að nota if-else setningar? Hvað hefði ég þurft að gera? Ha. Mikið af if-else setningum. Já, sko, ég hefði þurft að byrjaði að segja if, og nú að tala með að vera ekki með switch setningu, sko, bara, hvernig við myndum byrja. If great er sama sem a, takk eftir þetta hérna saman burðarvirki, þetta ekki gildisveiting, að bera saman. If great er sama sem a, þá myndi ég skrifa út svona else if great er sama sem b þá myndi ég skrifa út eitthvað hér annars if great er sama sem c þá myndi ég skrifa út eitthvað hérna það ekki Svona myndi ég þurfa að gera þetta. Alveg sem svo fyrir A, B, C, D, E, F og síðan að lokum væri eitt else sem væri raunvæmlega eins og default sem að grípur þá allt ef öll hin eru false þá myndi síðast else grípa. Er það ekki? Já, akkurat. Þá myndi vera með eitthvað svona else, if greit er sama sem d reyndar ekki and or er það ekki eða greit er sama sem sko nei, þetta í sjálf sér ekki erfiður í keistlu vegna þess að það sem að þýðandinn gerir stundum við svitsetningar hann breytir þeim í if Raunverlega, þeir breytir þeim í sko kóða sem haga sér eins og if. Þannig að það raunverlega ef við hugsið það, þetta í sjálfu sér ekkit annað en if. Það bara ef case a, þá gerum við þetta, annars ef case b, þá gerum við þetta, annars ef case c, þá gerum við þetta. Þannig að þýðandinn býr til kóða sem lítur alveg eins út eins og var að ræða if-setningu. Þannig að það skiptir engu máli. Spurningin eiginlega bara, hvort læsilegra? Og það það sem við erum ofta að hérna velta okkur upp er það ekki þegar við erum að forrita og það skiptir alveg gríðarlega miklu máli að búa til læsilegan kóða. Þetta er akkur skiptir það máli. Vegna eins og maður þarf að breyta honum. Það nánast örugt að maður þarf að breyta forrita. Þá nú ég að tala sko hérna, þegar maður er farin að vinna við forritun. Það skrifar engin forrit þannig að það þurfa aldrei að breyta því aftur. Og til þess að geta breytt í þarf að það að vera læslegt, sérstaklega ef einhver annar kemur að forritinu, heldur að maður sjálfur. Og reyndar hann bara þannig að þó að maður skrifi sjálfur sinn eigin kóða, þá og kemur að þeim kóða kannski viku síðar, þá man maður ekkit almennlega hvað maður var að gera, hvað maður var að hugsa þá. Og þess er svo mikilvægt að þetta sé læsilegt. Og þegar hér spurningi þá, hvort læsilegra að vera með svona fullt af else if sem fyrir a, b, c, d og svo framvegis niður í hérna f eða vera með svits enn og aftur það eru þetta er líka bara spurning um stíl en við getum sagt að þegar það eru svona
þegar svona alveg klárt hver gildin eru eins og hérna þetta eru svo stafirnir A, B, C þetta eru alveg sérstök case þá, og þau eru nokkuð mörg þá eiginlega betra að hafa svits það engin akkur í að vera með svits til dæmis ef við erum bara með tvö case þá getur alveg snota bara if og else það ekki meira en það en ef við erum komin upp einhverju 5-6 tilfelli þá mikið eðlilega að nota svits og svo oft talað líka ef maður með einhvers konar menu svona valmöguleika þá sé svits hendugt og ég ætla að sé akkurat sagt hérna í glærunum maður hafði ekki einhverstað sagt hérna með minni það eða hvort það var í bókinni skiptir ekki öllu ef maður með einhvers konar menu að byrta einhverja valmöguleika eins og eru einmitt í verkefnum ykkar að velja sko 1, 2 eða 3 eftir hvað þið átti að reikna út þá sé ég eðlilegt að vera með hérna switch ok það eitt hérna sem að ég ætla kannski að skjóta inn og sjá það nokkuð annað hér sem að já sko spurningin hérna í switch setningunni það talað stýrisegð þetta hérna stýrisegðin það sem inni í sviganum hérna í switch það að segja þetta stýrir því hvaða case verður valið þess vegna heitir þetta stýrisegð og spurningin hvað getur verið þarna inni í sviganum ég hef búin að sjá til dæmis að getur verið hérna car það getur verið hérna karakter já það getur verið integer ég getur verið að valja á milli einhverra heiltölugildna það getur verið bool getur verið með sko case á einhverra boolsegð sem var dálítið skrítið vegna þess að þá væri valmöguleikarnir hverju voru hérna tvö case þá ef við með boolsegð true eða false þá væri case true og case false dálítið skrítið af hverju væri maður þá ekki bara með if-setningu frekar en síðan eitt viðbót sem heitir hérna enum konstant og þetta eitthvað sem viðum ekki talað en þarna í glærupakkanum og við skulum kannski nota hérna tíman til þess að fara yfir það já, hérna talaði þessa menus ætla bara að hoppa yfir það því skoði það og við erum búin að tala dálítið blokkirnar það blokkirnar eru þetta með slaufisvöðunum maður opnar blokk með slaufisvöð og lokar blokk með slaufisvöð við getum kannski aðeins talað þetta næst líka ef við höfum ekki tíma á eftir en það sem ég ætla að gera sem sagt núna að sýna ykkur þetta enum. Ég ætla búa til hérna alveg frá grunni. Svona, og hvað þarf ég aftur? Main það ekki? Þetta hérna, sjáðu, og opna slaufisvega, voka slaufisvega, nú ég búin að búa með til blokk, ekki? Þetta blokk á kóða. Það að vista þetta hérna. Kallaði þetta bara enum.cpp. Svona. Sko, það talað sérst í bókinni að það séu til, nei, býðum aðeins með það. Ég ætla fyrst að gera það ánþess að nota enum. Sko, nú ætla ég að eiga mér hérna breytu sem heitir int stefna. Summa, já. Svona, int stefna. Svo ætla ég að vera með switch á hana. Ég gefa henni eitthvað gildi fyrst. Segjum hérna, eitt stefna sama sem tveir. Svo ætla ég að segja switch, stefna, sem þýðir það að ég mun vera með einhver case núna, eða ekki. Og ég ætla að vera með hérna case til dæmis, ef að stefna 0, þá ætla ég að skrifa út hérna, stefna bara stefna 0 svona
Nei, ég ætla að kalla þetta annað. Stefna norður. Þetta sagt, svona direction. Svo ætla ég að vera með breiksetningu hér. Svo hérna, case 1, þá skrifa ég út svona. Stefna suður. Og passa mig að breyka. Og nú ætla ég bara afrita þessa tvær. Svona og breyta þessu í case 2 og case 3. Norður, suður, austur og vestur. Og default bara breyka, ég vil ekki gera neitt. Hvað þarf ég hér? Return eða ekki? 0. Þú vil sjá hvað þetta þýðist yfir höfuð. Já, keyrist það. Hvað ég fá út? Stefnir austur. Já, passar. Ok, þetta allt í fína. Þetta bara svitsetning eins og vorum að læra. En það hins vegar eitt svona vandamál í henni. Og það það að ég farin að nota, ég að nota þarna einhverja fasta eins og 0, 1, 2 og 3 sem að standa fyrir eitthvað. Eins og sko 0 stendur greinlega fyrir norður hjá mér. 1 stendur fyrir suður, 2 stendur fyrir austur og 3 stendur fyrir vestur. Það ekki sérlega læsilegt, það? Ég meina, ég sem forritari ákveð að 0 þýði norður og sá sem kemur að þessu forriti síðar hann á kannski, ég meina auðvitað þetta ekki mjög flókiforrit, en sem þetta verið hluti á stærri heild, þá ætti hann kannski erfileikum að skilja, býttu, akkur 0 norður, 1 suður og svo framvís. Og það líka auðvelt að gera villur. Ég meina, ef ég ætlaði mér að hafa stefnuna austur, en sló óvart inn 0 hérna, þá stefna norður hér, núna. Það hefði ekki. Og keirið aftur. Nú á norður. Þannig að það sem sagt auðvelt að gera villur líka. Og þá kemur inn hérna ákveði atriði C++ sem að getur verið gott í svona tilvikum sem heitir einmitt enum. Og hvað það? Það leið til þess að gefa svona föstum eins og 0, 2, 3 þessu tilviki gildi. Gefa þeim sko nöfn eiginlega. Ég get sagt hérna að ég ætla að nota enum kallaða direction og þetta enum sko enum lykilorðið það kemur af lykilorðið enumeration eða upptalning nú ætla ég að eiga mér hér eitthvað sem heitir bara north south east og west nú ég það sem ég búin að gera á þessum tímapunkti ég búin að búa mér til nýtt tag Tægið heitir direction. Og hvaða gildi getur þetta tekið? Jú, gildið north, south, east og west. Það eru einu gildin sem að hægt að gefa þessu tægi. North núna, raunverulega hefur gildið 0. South hefur 1, east hefur 2 og west hefur 3. Ég þurfti ekki að segja það. Það bara fylgir því að nota innum. Ég getur enda sagt svona. North sama sem 7 eða ég vil, þá því að það south verður 8, west, east verður 9 og west verður 10. En default það að byrja 0, þannig að ef ég geri bara svona, þá north með gildi 0. Núna get ég sagt, í staðin fyrir int stefna, þá get ég sagt direction. Muniði, tag kemur fyrst, breytunafn kemur svo. Þannig að nú ég búin að segja að ég á mér hérna breytunaf sem heitir stefna, það af tæginu direction, það ekki af tæginu integer núna. Og eitt af vandamálum við það að vara tæginu integer ég gætt sett inn hvaða heiltölu inn í hana. Ég hefði geta sagt hann áðan stefna saman sem 723 sem er auðvæslega villa. Það hefði enga meiningu. Nú get ég ekki sagt stefna saman sem 723. Já, ég ætla alltaf að vona að ég get ekki gert það. Prófum það. Já, fyrsta lagi, hérna kemur invalid conversion from int to direction. Ég að reyna að setja int inn í direction breytu. Þannig að kemur vill að starfstanna. Þannig að, hvað geti sagt hérna í staðinn? Direction stefna sama sem hvað?
Nei, ég vil nefnilega ekki gera það. North. Ég, nú segi, sko, þegar ég horfa þetta núna, þá þetta mikið skiljanlega fyrir mig sem kem aðeins og forutið setna. Já, þetta tægi direction, ég með breytu af því tægi og svo breyta hefur gildið north. Hún hefur ekki gildið null, heldur gildið north. Og núna, í stæðast að segja case null hérna, þá segi ég náttúrulega case north. Case south. Case east. Og case west. Þýðist þetta? Já, keyrist það? Já, stefna norður. Hérna, direction stefna east. Stefna austur. Okay. Þannig að þetta mjög, maður sér forritara mikið nota svona ínum. Og helsta ástæðan svo að það gerir forritið mikið læsilegra, eins og ég vil meina að það sé núna, heldur en það var á það, og þýðandinn hjálpa manni að fylla villur. Vegna þessi, tók eftir, ég gat ekki sett, áðan gat ég sett inn hvaða tölufasta sem fyrir þetta breytunastefnu, sem hafði enga merkingu. Hún var ekki 0123, hún var 723. Hér get ég ekki sett inn neitt gildi, nema sé af því tægi. Og það hjálpa rosalega mikið til þess að hérna að koma veg fyrir villur. Þannig hafi þetta í huga hérna að nota sko ínum þegar við á og það sérstaklega oft með hérna svitsetningum sem að það getur verið hentut.